Suru monto mobe baru bagende. In fact mna bao kora igan chinaonde ga na ono kutoka ga nyamarame. Moche mwezi pimu karase ke wanda ke rimba sere mwezi pimi 200 500 abantu bagende ga. Montago kunde. Wese bana mame ga. Yes, ujaro mo kutano yo ge bono kibono ngang mama etenya ngabogirango. Egendo gango mate inje mondo tata ko oncheki kora siasa chiago. Kwana yago Ahito oncheki kere kero mona Na buata. siasa etari kurusedi bono onche ko oncheki siasa etari kurusedi yaya to cha ko oncheki yaya injeni jomo gambi njoli de bono iga last month ke baka 2027 o mama joro mungao to cha ka kuna kotera tere ta iga nga na waka ni 100 kusekende aya njona wanda beti intera injeri yo tera uyande ko sembo bede kero mona batro ngoria urwae tera gabwe kora chirali chaino enda injeri nje desere ka to ko dasbisa nganche ge to tanje chisoda chirachaga enkiura chora soda ki Fanta. igwa kero mona otebre fanta otebre koki otebre sprite otebre stone nkio ko ndasbisa ngache soda yago na chitinya chiti Njengo chiko kotema wanche soda iyo na inyora na ruseti kwe kekoro to na nkairu keroka kei tata nje mwanya bantu tata jitirige na kei na ande gochi na everete basaja uli bantu ba ile teru tamanini chiana baka antikire bintu bya nanga nchande ke to bega eta asina ale bata kunyo yani nyasa na nkonya ta kere nyasa Wenguye. Nkabate bira chibeza gaki Pascal yo bakangura arafu bakambeka baka saa 7:30 cyabotuko bakamakongichira negari nje ndo ngango kunde bakamanta wewe kuja batobari maskari yo ngo jumba chori abakando tegari yime ko tekemo makonde tabakanga uwawe igali bari mu mete otenere arenga yabe kuore kinja arengo emete arengo bakamakondo taisiko ngaka njabono na maete ngaga ibata ona ke unduki ata ero nere arebo chakora yare boche kuya matoka gusiki egaso ago chaga I think isunu kanyare guti mo jumbe tata ntabwa tikoti mbega takatisa atiga ngekoro tokeyo ngasukunana timbu ati simi timbu ati pesa ngasukunana kurumayega ndeiga ya matoka yare wote kuya matoka nini driver tamanye tinga no muntu sukuna ine ngasukunana ngote kuligiri mayega ngabanta ibara cha banguse iga nkwere bona ndeiga saa 7:30 saa 8 iga lina ikabosongo ngacharuka ngaka yani obukindi bwa ngakire katisa ati mbege te tindali kene ko bambu ateke saa 1 saa 2 chia mambia kiana atira mataka mapema ngo ikari bosongo ngo soy pigipigi ngo tsebia akamara kamonga mbugoli pigipigi tare kwa na nyanya nkarara bakamana serikali enaruanerete dinirutaira chikura akamanya kombe ko bo chief whip we serikali obo chief whip obo ekara mo mwebunga ko milioni 1 osoro akoro milioni 1.5 ndiba ndo sento yuana ine lakini inyoran bana karusije ikoroto obo chief whip obo makonda yango tumia egari yengo tumia amaguta kiregento akobe kuna serikali abaskari bari bakambwatire matuka yankule no baskari 12 no bara wana mwaikire nga kima wantebi karuna enda abwe na ndeta mase serikali na endo irare kwani igonti kana na milioni 1 chiane na nusu igonti yeso ngokwire bibi abantu bana njenje bono ose nje nebe sankolije ya Kosa mara wapi to gaki ose nje nebe sankolije na rero na abatebiri gintene ina obojivu upo bwankonyire last week nganyina arenge kana arenge yani ko gende nkorangira nganjome ki address karanse orie mo na Trump montoliri igo so ngolike karonike retigari ya sendi retiga sina karanse te ngolike ya Africa ebye ni bimwamu otoro ko semba 5 ko seni 10 ngani nje karanse mutu ari koragerirwa arafa yo mago ndebinga osoro karati ni tuna reto tande ke kolike ngao
kana atige ibu nande toche korigia kengao bari sikongi bakorigia serikali ngi bakorigia inje ngainde bono kinkuruera na ndi korigia serikali bono tima ni sabu kie mokari gwaka e bakorigia serikali barete para barigia serikali barete ekoti barigia serikali barete registry ya maremo njosoro na serikali na rete tumwaro na rete bite kuruga ibyo yangu aliyo mbasa maikongo inje ekoti yeta inje mwaka siro demo yache tunaenda kwa serikali inje tukuriye serikali arafu ndike chibesa chiane tata chibesa nengi nonye nayo ikarasega anda metekia kana rero gosebano yani ayo gaitenga abantu abaitire ga bakarwate nino inyaziga mina sero bako garia imba boto gosengi gwetebia ekerota bwatie besango gukwana bwango tametata abantu bamba gochanda lakini ekerero abantu abo bakwanira na bariko bakwanira no bugambio byo no gusanga okonye besa onye tukunyara koroseri bantu ndagera bono baikende bachikorosi kende beroseri boka gosebano mamido eyitalie bribe yaya ereiga mugambi rasmu kabantange anga bono iga nabarangiri mwanenka tuikaranso lakini bona gendete korosi gwere anga nona barangiri ndigi abantu barosie nyamari ng'ombe itwe ninta bakende turagere togende lakini niga nabarangiria okoba gento gacho koni teyo kende kerega mubuko tia tusange ayo gende chidukaria economy imo kayoro kusema na bame togaje lakini siasa eliyo montago tena bosaigo mwako yo muyoni onduso mwako ya akoro kuonduso omo gako ro nyandu ni gandi gete sukuru manyona na gasomera kwa kangane kanisi kimia sita naye ane ngo atikarete ne ride dia ne dibe ola gori ga atikarete ne dia ne yemete njebere lakini elimu chengo kwa kana ero chengo kwa Asante gari ngo mochia marwe school so ine miaka that was 2006 yeah bono mugirangoye bono akina abasabira ngwanja bono mwa content kana tige binte byonsi siasa yetari mundu busa siasa yekorama gendero alafu kwani abantu korama gendero kwani abantu inche na haberi na William Ruto na amanyire siasa chiaye mwaye geita tegara mwaye yoka abageni ibaro bacha obaeresa bakwana mangana bagenda now tiango tena ndo bya serikali yebonde murambire kone moko rabi kunya gotara ga ibinde ono mango kwana kindega gucha south seina ali moticha ombasa maiko angena moticho ali kenoria nto bwato mumurage tokoro kwa embeche boni oliwo mwana bwo muko ara misi ngo murusie kozi umwana oliwo muko amwiro woskali ngina tayo isa no muko muchi olio chandegete na amwiro woskali tareji na ntomete chibicho okolire kabagori tie bunduki yani nkaigubuye nabayigo so bongetenga tabaka imuna litiko nyamoko rali gutaraga na injeli nene likoro kwa matiange muliko litoraga anga naolira bono ndiyo erikare kozi kiganjo aho chiko musikali ayeto 10 na kiachi tena miaka ya ayeto 10 una bubyansi we serikali tie kuna kutandeka wasema na mami toka aiga setoro boketenga kamuraka gakoro ko sami murumba oyongo so bongai wo monyama isayo mwinabu njeno enso abati maneti konyango nyako katara na inche karega bono nkaiyo ekosi kareko yoboskali kaganda hata ko koreko yoboskali aya mama eto mwana oyo ndegao nagenda tega siere ajako goyo Brian Kambi nagenda tega omwana oli katangasira umupira kare kafiti kurungumbu alia urino mwana jeshi omwana onde na akonye kururio keri gorari olise na bakona ngina
Mumanye abantu ba muikangamura. Mumanye tyo mwana oli. Chuma Aramisi toko morusia. Tomoire. Omwana oli na akonya kurumarongo oli enyaruka. Oli oyo bongo. Oyo bwonkendi. Na acheta matanga nkanyoro muchio sale getenga to mwana oli nje makonya. Ngamubugoliga ngamutenje ngokonye oremereri. Ngamoira. Nere no muskari. Aramisi toko moira. Aya. Abantu mbuye mwana mheshimiwa karibu. Kaya mheshimiwa kerogo. Akera mheshimiwa getinda chinko bitafadhali. Ono mheshimiwa UDA lakini hata yanga kiatarajira ngaso mukutano UDA. Kumbe njira arenge na maita. Obe omwana onde baba dani fasio chengo mwana orientakana abantu bomanyete and so many others. Yani otakole Ano mwana oli ayega ali ko ruga ali nyabyosi omwana oli osaburoni. Na gyakorogwa. Isenaro. Ngira naro. Mwana oli nere na Aramisi toko murusio bo Oscar. Abalimu na bange ntogokora. Nonya na eli mureri na kolikira mukao. Mumuro yose no yotabaga. Nere na aro yoito. Ngajari. Aye baba. Mwaito lidu bali mwalimu. Yes, ngoi. Kanata. Exactly. Anda ago na batei lidu ba ko nyoro make sure konyo lidu belia tabaka. Tinte tuja ko so bichi school chia baruru oche go se chia. Wase bara wame doga. Okay, cha nyori. Kwa nyori. Bado nchera chire. Traika, ose last week. Yes. Mbona ichore. Bona bantu baminto. Mbuyane go sembo bende. Bona ayo musayo tenina. Ondigereti osoro nchende ime ya mandegere. Diba gota kiriko ondigi ngokonyo bugima bwago. Ayo ole mitandao abantu aba bagenda tuche. Ayanayo renka. Bono iga. Ama koriga. Ayatangasa bana abatangasa class kai. Ntina na imire. Bogirango. Ayama William. Omyoga tikura amwe roto. Muliro mheshimiwa Ruben. Ko kama tenis. Muliro kama mrao. Wewe afande. Wacha huyu mheshimiwa. Utakuwa si rais bwana. Chama alichaguliwa alikuwa MCA wa kwanza wa Bogawani. Alafu mako mmoja. Aya. Mbao ni swali. So ile tutake siasa bwana. Kana abai za mchio wacho ya bata kuchu. Utato na kile kutana ile ruto tato pale macho. Ngeka ro moko tora. Bobe representatives. Ako na kale bogirango. Minister wata ko man. Wana bunge mbale bata de minister. Egana be kirwe para ya budget. Ako to minister. Because pare tali ruto ko tumia ko se na agenda ngata. Bono sababu nero ota summa na abantu ba magenda chikura chigo kayo ake munuta ketaba mendo gake osema na wamendo nkyo kunya kuigi meri nganje nta to cholie president nje nta to kage dete ebintu bya kwama ai wa garabo abantu ba omaranyo kende usiya ito mona ko ka chinde chinene usiya kana to agete chikura chionse kure ya saba usiga toka elfumia kisi toka elfumia ya baka elfumia yo tukuleka elfumia sita Kenya kime president liga eredi kura 7.2 million toka haka 20 billion ya liga eredi to 600,000 ito eminjete mono kwa kusinga kurwa Kenya ngima yani eminjete chidi mono omontara amatenga kenda kuchari ya kueminja lakini chinda sana ticho lie kama moto chira apa kunata kila nariko makani mukabagera chikura ile serikali ya iga bakasoa serikali ime baone kana ubako chorwe birogo tikire bai uchichi airport ntoma ito basengo tongaina bali ko gicha baranyori mbangaina utachanda teyo lakini kile mugusi
Mtu targeti nini para tisa ile mobugati airport tukaya kwa polisi ataleka sana okonyo na mabusi tukaya polisi wate umuntu na pride kasi asikenene pacha kolio yekira diyaye kwano nga abuga areti Facebook ko sechi wara ko bikawana nini orusi kwa sekenteki abantu abanyole bintu babuke babu Amaru 27 baranyolire barakonyire sobo lakini bono to chagete ku micha last year to kuna kwengonya bakomwa koyo aige to para to bugati ko chageraga nyamarambe kogera yakebe okona kuomanyo soro ngakaruga abwe e pare kimbeke chibesa ki musaiga tiruswo chigena ngao ngakibona nakimura inubono bona kimuriga bono nkike bono ande kege ateka wata yosoro ngakaruga go tagete stima otagete ngambeke budget kistima beke budget stima muna bono anana ngene na tangazo pio eto